Jatuh kamu. Cuma retak paling tangannya. Kepala bocor. Paling 32 jahitan lah. Kamu jangan manja ya. Udah, sana ke rumah sakit sendiri. Iya, Jan. Terus gimana? Ma, halo, ma, jatuh ini ma, tolong. Nih. Oh, hampir aja jatuh. Adek, Kamu pasti terluka parah kan sayang? Mana sakit? Kasih tau mama. Tolong panggil ambulan, pemadam kebakaran sama tukang galon.